Nang amu hana lakano, aigi punsida waba pibingano. Nangi wahangi pakumda, handa maposigidi aigi ifamdagi taba fangani khangano. Mapana koldo paikhatabida adumak chithido pathorai. Nongdambaso nungsi mapau tarani, khanjara mamai thongado taife takre. Wa machet amata sungangamde, magi garido kana thogdokre. Magi khongloi ani duso matongduda matung adum inakre. Asomdana kamdori. Leisilem biso machi unglaga adumak laikre. Chaning thanging baso phawkidre. Mama Pramona chak chara se hairaso khazikta muk charaga adumak tokre. Wakhaldadi khanjari. Aida dawa nushi, mana soiba nushiramgani. Aigi mapoksina asuk thiramni basibo kaigino. Mapinduso tamna chentharai. Aduga mana chithiduda haikriba waroldo tabinaba leitraba atiyada paudamni lona chiron oina. Dada, nangaina lakano harido. Aina dadabo laaningdaba leiti. Aduba igi mapokse thirambana dada de chilsina pakhum amata supi bading ham kidre. Aibu thamoi kan bi oinasu ubirungani. Ujarasano. Aigi mapokte asumna dum loikrasano. Dadabo ahan bu uzabadaki nachalna dadagi wahai kaya tazaninki. Natok to wing zaninki. Aina dadabo thamoi singna nungsijaba oiramladi nongmadi soidana khangbibo yuko. Mapira chelaga mathau toba kaukre unglaga talaikre. Ngasi sunongdamba amuka ne yoksilakle. Punga hungkhara henjilaklabani magi khongloi ani duso matungda dumak lai. Nongdamba lambidagi white tengo ma puduna lai. Leisilem bihoigi thongal maktada khami. Tana chari baso. Leisine ising sokpa thorakpa timing ni. Nongdamba mamit manangak sangangna. Warobana thalamba thamoiduna magi mit ani duda paudam nei. Chentharo pirang nangso haikibaga pirang duso adum sintharai. Leisilembi nongdambagi matawdudi ingzaba ngamdre. Adubu karidi haironi. Thanglamba khongthang ado hanjillaga mayumlomda adumang hanjinkre. Namiti tasilakle. Nongdamba mafamdudagi lengo yakidre. Mama Pramoso Leisilembida chingnaba horai. Leikai miwagi nungsitso hena kana silakre. Paudu tabada khabasana mai hoke saukre mana paiba yakidre. Hentoibana Patho kem khalunuse mas edena nongmadine nangmu nushirakaniba. Mai nushina zabalerambasu oirambe yai. Aduna hek nushiba yadabasu oirambe yai. Adona ha nupado mai nupa malida. Nupidogi matawduda nangmu nushibasu mali. Kipinda as kem khalunase patho hayeng mulasi nasigindi halaseba. Ima wai supa khadaramani bawa khangobanina. Nongdamba sonthangnaraba khonjelda. Vai noi halamo thengi aidi ma thorok trifo yumda laroi. Leisilem biso nongdambana churup thaklaga leibado thongnawgi maromdagi yengzabadi lepte. Masu thamoido ipai hore. Nungsibana asuk nushirabasida. Magi chimbalna kari supa kumpizabagi pangal pibidre. Mathanda warongna kapchei. Haina balai love is the moment. Masigi moment sidi yamni emotion oiba mani. Amanaso nushina na fongdok pangamna kidre. Pungdi ni panta silakle. Machi lengdana aduma family nongdamba. Mama na su call tori aduba su pai pai de. Nupa ni duso phone ga loina flight mode ta thamjankre. Ngasidi Leisilem bibo thokpu thorakladi. Phara boirabaso nupi chelani haina khinglaga lekre. Somda Leisiso khang mangambagi pangal mangsilakle. Mama Pramona so Leisilem bibo kapsen sena baukre. Asomdana nongdambagi mapana. Mama nangmu kaisu torimi.
Mana tawgena tawrabadane nupi selaki haiba mangaire. Ngasine baba hoina chaichani ko. Nasa ngoksinabada phudage baba hoina phudarakani ko. Hari ai da waga amta ngangjaroi. Magi masanu padu ai ni ngoksinaro haina thadopado ngai. Baba ai dambado ngasi ke do yaukige ba. Sordo sangna modolaga wari pumba magi nupidani rei. Asomdana kamdori. Laisi lei mina thokibado pramosu howi. Ado wadi ngangde. Tumina lei tumina yengi. Ahumduso asai nongdamada lairekiba yudu thakla gani lairibase. Hekta khantak thaksili. Marumdagi laisi lei mina thoraktuna lepamadoda. Nongdambado khangpre khangi. Laisina chithi ama piramnaga aduma mayumda chansinkre. Khabasanaso marumdagi tumina hori. Laisi lei mina thoraklamado. Nongdamba haraubugi pankhai leikidre. Aduba thangnaba mikupta khangawdaba makhol ama tarakhi. Miyamnaso ngaihaktangdura amsilaki kangsi khinglaki. Nongdambaso pakhana gari du start tawraga thawraga chatkige tawi. Amuk khantharakpada laisi lemigi punsina karam thoklamgani khanbada amuk chapleptuna laikre. Kipin gen thoibagana nongdambabu chingjai. Adubu machi lenkidre. Mayam changsilaglaga nongdambagi manak yuksilakle. Nupi mayam laktagi amana haire. Ibungo haise karama helabani. Laikai sida yukni nungtilni khangzilaktradine. Laikai asibu sitabu mali. Nupa naha kharaso adum yuksilai. Nupa singdudi phuragi hawragi matagum. Laikai sibu sitte haibagi namada khuthabasu yawnaragli. Nongdamba adumak tumina laikre. Wa machat amataso ngangkidre. Laisi lemida karimta soktanaba upai thirei. Mayam su mahai laisi lemiga nongdambagagi wari hodonarei. Mayam sigi maraktagi hojikta unakibado mamin mangna unahoba yawi. Laisi lemina karigumba masu piki mali. Adudagi umarumsida karino zru kharasu tawki haina color hensina hainarakpasu yawba horagli. Nupi kharana amukso laisi lemiga prama pramonga puthoktuna wasi chapchapi mangangnagdabani. Karigumba ka henba namcha chatlambagi achumba khudam changdam fangnabadi kaina kase hainarakpasu yawnaragli. Mayamdu langbaduda pramosu pakhana mapanda thoraklaga yingi. Nakandagi nupi ani humna pramoda unsilaga haire. Iche gi sa nupi sidi yam tawngambi oira leiramedana. Aikhoidi khangbu khangudre. Mato mandaba mi laru no hainabado si yoira male. Pramodo machana ka henba lamsat chatkibani leiti khangmanina masabu kanjanaba honarei. Pramona Ibesa kaino isa nupina kari aranba tawramage. Mama ina waraksage kari kaiba ahenba tawramage. Ibechana ise tawramba haibabune hosukti ichegi cha nupi sigane nupa na hasingsiga unaramado mami mangna uhawami yawnora male ise. Mayamgi achumaral khangdaba wayelna laisi lembibaso laikai mimang thokna puthokna khonggoinarasi lepnakre. Nongdambaso wa machet amata ngangdi asibaga pangkha oiri. Laikai adugi mauna hanubi mayamduna asumaran thidana tawrakliba thong aduda nongdamba khamangamaktre. Nongdambana mayam laisi lembigi maral leiti. Mayam na pibigadaba dandido aingona pibiyo ai isana yana lawjagani. Laisi lembiso adu mangai asiba amaga pangkha oikre. Nongdambada thamoi yawna warawjakre. Thamoi sokna kappi. Thorakliba irangdo mayam pumnamokna munna wari watai tongnaraba tungda laisibu nongdambana puduna chatkiba ngasimak chenkibada lemnakre. Kaina amakti katpa haibadu tawdre. Irang su khra nemtharakli. Tangna waresu noiraba tungda mauna ani hunga nongdambana laisi lembibo puduna chatkibado ngaiduna leiri. Laisi lembi wa machet amata ngangdi tumina dumaklei. Mama pramoso mathasana phamduna dumaklei. Nongdamba kari haigadabano khangdre. Laisi lembigi manakta changaklaga hairei. Laisi ai nongona yam lankre.
ꯑꯩ ꯏꯔꯥꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯩꯆꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯞꯄꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯌꯣꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯆꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯒ ꯀꯤꯄꯤꯟꯒꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯐꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯃꯤꯆꯥ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯅꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯆꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯧꯗꯅ ꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯕ ꯅꯃꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯆꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯣꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯒꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯍꯟꯖꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯣꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯩꯆꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ ꯂꯩꯆꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯂꯩꯆꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯤꯄꯤꯟꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯗ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠ ꯇꯤꯀꯦꯠꯇꯨ ꯀꯛꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯄꯤꯟꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯦꯇꯔꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯂꯦꯇꯔꯗꯣ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯤꯄꯤꯟꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯤꯄꯤꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯂꯩꯆꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯂꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯀꯤꯄꯤꯟꯅ ꯗꯝꯕ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯇꯣ ꯀꯦꯟꯁꯦꯜ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯠꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯅ ꯚꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯚꯥꯏ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯀꯤꯄꯤꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅꯝꯇꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯂꯩꯆꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯩꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥꯗꯣ
ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔ ꯆꯦꯜꯂꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅꯤ? ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯔꯣꯏꯌꯦ ꯚꯥꯏ꯫ ꯀꯤꯄꯤꯟꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯒ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯎꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯤꯄꯤꯟꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯅꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯊꯗꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯀꯣꯟꯅꯔꯒ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏ? ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅ, ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯉꯥꯎꯃꯤꯟꯅ, ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯈꯪꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯈꯩꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯄꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯀꯤꯄꯤꯟ, ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯕꯇ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ? ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯁꯛꯇꯨꯒ ꯃꯔꯣꯜꯒ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯥꯡ ꯃꯐꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯈꯥꯎꯌꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯪꯒ ꯄꯪꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ, ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯐꯅꯦꯛ, ꯎꯄꯨ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯃꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯕꯤꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯐꯔꯅꯤꯆꯔꯒꯤ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯦꯟꯠ ꯍꯥꯎꯁꯇ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯂꯩꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ, ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯔꯥꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯡꯂꯔꯣꯏ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯒ ꯀꯤꯄꯤꯟꯒꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯍꯪꯂꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯦꯠꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯊꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯄꯤꯟꯒꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅೋ ꯈꯔ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯗꯣ ꯎꯕꯤꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫
ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯡꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫